Taruih motor dalam sana. Ya, ya, Pak. Nak, kamu duluan ke kantor aja. Ya, Pak. Bapak mau ada meeting sama staf-staf dulu, ya. Nggak mau yang ojek. Iya, Bapak kan ada meeting. Ntar, cuman paling 5 menit aja. Nanti tunggu aja di kantor, ya. Mbak Dini. Oh, Mbak Dini. Untuak talua, bara. Mbak Dini. Sabaleh lapiak. Tu. Mbak Dini. Mbak Dini. Iya, lah maimbau-imbau. Apo jo yang diimbauan leh? Bukaan pintu, Mbak. Oh, Mbak Dini. Sia nan nyuruah manguncian pintu, nah. Bos tibo dah. Nah, makasih, Mbak. Bak ko gadangnyo susu goreng di Honda. Sudah ka tampek je tu. Lah, iya. Sekretaris, cek ayam, etong bara jumlah ayam, beko suruah security kasi agiah vaksin deh. Ayam ko patang lah baagiah vaksin. Lah baagiah vaksin. Itiak apo, itiak? Lah catat kan? Langsuang ka itiak, ya. Sudah caliak lah, lah doa deh. Perusahaan mah sudah naiak kini. Itu lah perawat deh. Sudah. Tu parak sawit ani lah dicek, pupuak samo penghasilan cabe wak? Patang alah. Alah, yang di parak lado sia yang batugas? Tu, Bang. Oh, itu yang di parak lado. Ya. Heru, kau dulu. Baa lado kini, ti lancar? Lancar-lancar, tapi mambusuak bakaka. Jadi, untuak itiak, itiak sia, di bagian itiak sia? Awak, en. Jadi, di bagian itiak iyolah? Iyo. Di bagian tabek iyolah? Iyo. Lai kadang-kadang isi lauak lah? Lai. Lai. Kito kini mantri karyawan sinan, Bang. Panik. Mantri karyawan? Iyo. Sia nan direktur kini, yo? Direktur tu ah. Bos nan ah, bos nan. Anggap apo? Manajer. Alah, di bagian lapangan ko ah, mulai dari kantua, mulai dari security. Tu tugas Bang dah untuak maendel sadonyo. Kini kalau untuak karyawan, ndak usah pikia lu, kini fokusnyo ka lado. Bos baru di perusahaan awak, namonyo Ani, tapi inyo lah tahu samo Heru tadi kan? Kenal ya, Heru. Heru. Hani. Lah baliak ka, lah baliak, baliak ka parak. Lelon parak di. Karyawan nan bacaro, eh? Itu tugas Abang. Itu tugas manajer. Hei, manajer, kamu sini dulu. Oh iya, Pak. Oh, bilo tibo, Pak? Barusan. Oh, ayo. Bagaimana kabar? Sehat? Alhamdulillah, perusahaan kita bebek lancar, sama cabe, alhamdulillah, naik sekarang drastis. Sekarang ikan udah mulai besar. Ya, bagus. Bagus. Ayo, Bang, kapan datang? Ya, barusan. Baru nyampe sama anu. Sekarang kamu kumpulkan semua staf, kita akan meeting 5 menit aja nanti. Oke, Sekretaris, beritahu sama security, nanti kumpulkan semua staf, kita ngumpul di depan ya. Oke. Ayo, Pak. Pak. Yo. Urang meeting kini, kini kumpulan sado staf. Kini ya? Tahun depan. Kenapa lamo lah ya? Ya, kini lah. Iya, iya, iya. Terima kasih banyak untuk staf yang telah hadir untuk meeting awak di momen iko. Karena hari ko awak kedatangan direktur awak. Jadi, sambut Bapak Direktur kita ya. Jadi untuk sementara di momen iko awak meeting. Jadi untuk menghindari covid, awak jaga jarak. Ya. Ya. Oke, silakan Pak. Lanjut. Oke, buat manajer, terima kasih. Ya. Oke, semuanya. Ini semua staf kan belum tahu siapa Bapak. Jadi, perusahaan ini Bapak yang punya. Jadi, ke manajer Bapak untuk mengurus semua aktivitas di sini, pekerjaan di sini. Buat selanjutnya, saya mau tanya sama manajer, bagaimana berkembang perusahaan kita? Alhamdulillah, Pak. Buat 1 bulan ke depan, grafik kita mulai dari tahun 2018, sekarang udah 2020, ya, grafiknya cukup melenjek. Jadi, kita buat meeting hari ini mungkin yang mau dibahas buat karyawan, Pak. Jadi, kita membutuhkan beberapa orang karyawan lagi. Oh, iya. Intinya perusahaan bagus, ya? Bagus. Hasilnya bagus. Bagus. Jadi, saya dapat penjelasan dari administrasi sama sekretaris. Alhamdulillah, grafik naik. Bebek kita bagus, petelurnya juga bagus, sama pakan ikannya juga bagus. Jadi sekarang lagi mobil ni lagi buat barang nih, Pak. Oh, gitu. Nah, ini tadi udah banyak-banyak minta waktu Bapak, karena Bapak baru pulang dari Surabaya, ya kan? Oke. Jadi buat sekretaris, mungkin yang dijelaskan sama Bapak Direktur, kita lanjut cari karyawan, betul, Pak? Oh, iya. Oke, bagi sekretaris sama administrasi bikin loker kerja, kita bagikan semua formulir di jalan. Mungkin itu permintaan hari ini. Oke, Pak. Oke, saya menerima masukan dari manajer. Kalau memang kita membutuhkan karyawan, segera buat pemberitahuan di situ, di tempat security atau di mana, buat pemberitahuan bahwasanya perusahaan kita membutuhkan karyawan. Oke, itu perintah dilaksanakan oleh operator administrasi sekretaris, nanti bikin loker, terus taruh di jalan-jalan tu, iko samo di pos-pos security sekalian ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bubar. Bang. Bang. Ko yang diparintahannyo dek manajer lah, tugas security mambagian iko di jalan. Itu mah tunggak. Iyo. Deh. Ya. Aku sikit lah. Lamo deko nyo, Jang? Cuma, ndak ado karajo sih, dah. Ado yang lah 4 minggu nyo kan, kadang-kadang rokok sabatang nyo lah. Banyak aja lah karajo lah. Main yo. Jangan babini. Babini ko bajanjak nyo, Jang. Bajang panjang. Tu lah, Jang. Eh, tu apo di dalam penjara? Entah. Caliak lah, Jang. Apo tu? Caliak tu. Mano pasangan anda? Bang, bara. Yo, apo nan caliak pasangan? Banan, caliak banan. Caliak banan. Kasiak yang lari tu, ah. Yo, bilang lah itu. Yo, caliak banan. Kau tu tahu aja deh. Nanti masuak, eh, kau. Ah, yo, kasiaknyo. Caliak, ah, Jang. Oh, iko tu ni. Oh, tu. Loker bantuak-bantuak e ko. Bakarajo je nyo. Cek jam ni. Weh. Liek lah, wah. Cari hang lari apo, hang? Apo? Ko tu nak cari, ya? Loker. Baco lah. CF apo? Ko CF di bawah ni, nona, ah. Ko perusahaan gadang ko. Diberitahukan pada peminat kerja bagian, oh, operator lah. Dek, apo dek UCK lah? Dutch lah. Segeh operator Dutch. Ko segeh ko. Hubungi langsung ke tempat. Sarai ya ko? Langsung ke tempat ni, ni, ni. Menari. Menari. Sehat, jasmani, rohani. SMA ni temenyo ko. Basambung mangko manjadi. Urang gadih. Oh, daging lah piak, eh. Wak, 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 iya kan? Ini, wak. Di ma tampek ko? Dah cari lah, wak, wak, wak. Enak lah, masak dalam kandang lah. Iyo, iko perusahaan enak. Pak. Ah, lai, cubo baliak siko lai dak? Iyo, siko tang lai channel, Pak. Yo. Iyo, lai batua lowong karajo. Pakai iko, Pak? Yo, nak tarangang cek dah. Paso, dek corona kah? Yo. Iyo, siko batang layar channel, Pak. Ayo. Pak, suratan ya, Pak? Nak do maco ni lah. Lai, lai, Pak. Ah, jadi makan tu, ya, Pak? Kan tu aja ko teh. Bapak Prayoga. Ayo perusahaan gadang. Di ma kami malamar yo, Pak? Kayaknya sigi. Malamar bisa siko teh. Siko teh. Kama kami, kami pai kama? Bantua. Bukan tua. Bakunci ya, Pak. Semujo ayam, Pak, barang iyo. Kami nak karajo, ah. Kunci ya, guys. Lah, lah buliah karajo, ah? Alu leh. Alu leh. Tes dulu. Tes dulu. Bara banyak tes, ya? Tes duo, ya. Duo. Pak apo sabananyo? Pak sebenarnya security-nya. Kami tu lah, awak tukang tu. Oh, iyo tu lah, apo tu? Lah, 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 dah nak kajo. Ni, mai, mai, barusuah tadi. Apo campak sebenarnya? Alah. Apo mai ni balunyo? Kito campak memang mahal. Pak, ah. Eh, pacian lah, manga lah tu, pacian. Labiah lah. Manga bawa, ah. Siap kalau, Dek. Agak weh dua. Iyo, perusahaan gantang. Perusahaan dua mang iyo kecil. Perusahaan tarang, Pak, buat dia. Di tagak. Bu. Apo jadi alah lah. Dia tahu, dia tahu aku, ah. Yo, karyawan lai duo malamar, Bu. Duo urang. Suai masuak. Oi, ya. Kerja baliak ah. Iyo, Pak. Ah, masuak lah, ni lah. Iyo, Pak. Tunggu ya. Lah. Kuli matang, Pak. Ah, nan kini ko den sarahan ka ibu ah. Lah. Ah, den pandai bana, nah. Mi pilih deh. Iyo, Pak. Iko yang ka malamar kajo nyo security tadi. Iyo, Bu. Eh, tunggu sabanta lu, Bu panggia manajer dulu. Nah, jadi, Bu, tagak lu minyo, Bu. Yo, duduak-duduak lah. Jadi, Bu, awak ni kecek kan. Talua-talua ni ko. Iyo tu. Talua-talua ni ko. Tah, ko ngitiak. Yang kecek nan tarang awak tu jadi. Operator Dutch tadi apo dah? Nah, tu urang Dutch, DUCK kan dah. Bahasa Inggris mah, Inggris. Operatornya. Hah? Ah, bahasa Inggris samo lah nilai samo. Merah. Merah samo tu aja. Lah, dah bana. Nyong-nyong lah apak ni tibo tu. Depan juo lah tiak, elok tu lah. Oh, jadi iko urang, eh? Pak. Corona. Oh, iyo, Pak. Maaf, Pak. Disinfektan, Pak, mah. Corona, Pak, ko, ah. Ah. Alah. Cuci tangan dulu. Maaf, Pak Manajer, Pak, yo. Iyo. Oh, kami ka inyo kajo baliak. Kalau nak inyo kajo, urang nan pungkang jo batu. Panik kan dia tadi. Jadi awak yang kakajo? Iyo, Pak. Di ma dapek informasi? Dari Batang Cubadak, Pak. Batang Cubadak? Iyo, Pak. Urang do apo kayu? Kayu. Bisa mangecek? Eh, ado brosur, Pak. Lai awak bawa tadi, security latak di muko. Brosur. Jadi lah baco brosur. Alah, Pak. Baco persyaratan. Alah, Pak. Jadi, PT ko PT kaciak nyo. Iyo, Pak. Iko gaji kaciak. Ah, iko tapi dak betah. Ko apo masuak baju lah? Tapi syaratnyo penampilan menarik, Pak. Ah, iko soal singkek ko ndak sopan doh. Nah, tu sopan anu, Pak. Menarik jadinyo, Pak. Tu apo hukum, Pak? Menarik, ah. Menarik tu bukan mangabek, tu mangabek namonyo. Menarik, Pak. Ndak mangabek, Pak. Ah. Oh, jadi, ah, siko tagak apo? Ah, jadi kini awak berproses di bagian itiak. Oh. Itiak, iyo. Duk tu apo tu, Pak? Duk. Duk tu bahaso Inggris dah. Apo bahaso Inggris duk ni? Itiak. Itiak. Ah, bahaso Minang awak itiak duk dah. Bana, beda dia tadi. Ni dah baco dah. Ya, duk. Lai Dutch, operator Dutch. Ah, itu tadi sobek bebek tadi dah. Dulu siang bebek tadi dah. Hari ko interview, iko langsung karajo. Security. Iko yang ka kajo. Yo. Ah, kini interview baduo, awak sarahan, apak sarahan ka Jo, ya. Yo. Ah, interview di bagian rohani dan jasmani, samo kentang gasan, cek. Yo. Cocok yang kajo di pusat awak. Ah, Pak. Sarahan ni apak pilih dih. Yo, elok, Pak. Dih. Jadi interview lah. Yo, Pak. Pertamo apo, Din? Rohani, ya? Ya. Yang rohani tu lah sanai, wai. Ndak, Pak. Ado, Bu. Rohani, Bu. Rohani olahraga. Wah, iyo, iyo. Ah, kuah kalian angkek, ah. Kuah, kuah. Capek. Kini, Pak. Yo, capek. Kuah. Capek, kuah. Alah, Pak. Alah, cucok. Sia, aden mati nak. Alu leh. Alah, angkek, tak, weh. Ah, tu ah. Tahan lah. Tahan lah. Tahan. Alah, Pak. Alah, masuak ka tu. Alu leh. Alu leh. Alu leh. Banyak leh, Pak. Banyak leh. Tu, awak jo nak. Eh, awak yo, Pak. Yo. Oke ah. Wah, capek. Ko lah, Pak. Wah. Boleh dua. Wah, lagi, Pak. Alah. Baik. Eh, Pak, lawan. Enggak, Pak. Ah, apo lah ya? Lai timbang talua dah. Talua. Talua. Iyo, timbang. Talua, timbang. Timbang jang, timbang jang kan lain. Capek lambok-lambok. Timbang talua nah. Talua apo? Iyo. Taluan. Iyo, Pak. Manga namonyo dah? 10 kilo. 10 kilo, Pak. Lai, talua sudah timbang, kira tu timbang nan timbang. Ni, karajo lai indak? Timbang talua ni, Pak. Ah, baco dah, dah bara dah? 12 kilo, Pak. Ah, iyolah. Itu nah. Iyo. 12 kilo. Nah, turun dulu ya. Ah, tak, tak. Lelokan, Pak. Kan timbang ni liak, nah, nah. Tu talua. Yang pecah nah. Dah. Oi. Korek paja nah. Eh, nan karajo sia? Eh, iyo, iyo. Ado nan cuba. Kini ko, kalua leh. Nah. Nanti kami masuak karajo tu, Pak. Eko tanang sakali lai tes, eh. Lai jo leh. Lai. Ko perusahaan datang. Wah, ayam-ayam ni. Ambiaklah. Ko tes salanjuiknyo. Wah, kupang iyo, wah. Hah? Iyo, kupang. Nah, Pak. Ko liak. Tang tu nah liak. Elok lah, Mak Cik, ah. Bang, makan sama makan ni, Pak. Lah, Pak. Lah, iyo, leh. Ni lah. Kena liak. Tu ado meh, Pak, suruahnyo ka? Kamari, Mas, Pek. Ah, tu karyawan lamo dah. Lamo. Tu. Yo. Lamo tahun, Pak? Lah, lamo. Nampak lamo. Tu gilo mangaya yo. Ndak weh, kunci lauak tadi. Nak tu kan makan. Ndak. Ndak. Sehat, tu gadang aja dah. Gadang? Gadang. Lah lamo siko tu, Pak? Alah. Kene tu. Nak direktur, wak. Nan surang lai sekretaris, wak. Cek lai apo? Ndak, ndak. Manga lah, manga? Ndak, Pak. Lah. Cocok samuik. Karajo ko lai ndak? Yo, pi lah, Pak. Karajo lai. Lah. Ni, ikut, ikut, Len. Malam ambiak, Pak. Yo. Iya. Salam, Bu. Ora. Sia ko? Tadi. Ah, Ibu, apo siko main-main? Ini anaknyo. Anak sia? Anak sia? Yang punya perusahaan. Ini lagi aku lagi nampak ni. Ah, ko tu berusaha luak tadi. Iko, Pak? Ya. La ilaha illallah, iko kajo tadinyo. Ya. Kemudian juo gadang lah perusahaan. Kau nan tarimo, eh? Oi. Lah. Iyo. Iyo. Kan yang kajo nak Allah, banyak ni, iko pula juo nak. Aku lihat, lihat. Lah. Apo PT? Hah? Apo PT? Operator Dutch. Dutch, wak ya. Dutch. DUCK. Ah, apo kajo kalian siko, ah? Ko karyawan nan banyak, Pak? Ndak. Apo teh? Apo kajo kalian? Magiah makan, eh. Itiaknyo ko. Yo magiah makan, eh. Tu Dutch tadi mai? Yo iko. Ko teh. Nandak ko? Pak, security lah siap tes, eh? Alah, alah, Pak. Alah, baliak, baliak ka posko, baliak. Ah, tes baliak, ya. Makasih, Pak. Oi. Nak ka bakajo dah? Iyo, Pak. Iyo, Pak. Iko karyawan. Ah, iyo. Iko nan ka mambantu Heru di siko. Aja an caro-caro di. Iko apak ko, ah. Apo manusia? Apo nan musuak? Ndak ado, Pak. Hah? Ndak ado, Pak. Lah, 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 Tuhan. Ember ni pacah tu, pacah. Ni siko tu tagak, Pak, ni. Ah, iko apak ko, ah. Lah 43 tahun ambo. Iko karyawan unggul Esko. Sadolah nyo kelola tiap awak. Kini Eru aja nak kawan-kawan tu sampai bisa deh. Kini Apak saran ka Eru, Apak pai deh. Pak, surang mah awak dulu karajo Esko nyo, Pak. Iko, awak dulu mantan pulo karajo, Pak. Oh. Jadi manajer lah. Patuiklah berkembang ciek ya. Jadi awak tanyo-tanyo ka awak nak baa, Pak? Ah, batanyo se nyo, tanyo se cewek eh. Apo nan paralu tanyo, tanyoan. Jadi, Pak. Yo, Pak. Main-main lah rumah, Pak. Yo, pi lah, Pak, leh. Kok nggak mangai baru. Ini itu lah. Jadi jelek dulu, manajer kayak siap dulu. Jadi, Bang. Ini tahan, Pak, baju. Ada mulai kurang naik inyo, orang baju dulu, Pak. Nak ada tu, tanyo lah bunda ni ko. Bang, dia jauh baju siko. Jadi, paham deh, dah. Oi! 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 Iko mailang lu. Iko jambu-jambu nan. Jan kacau siko nak. Iyo, Bang. Pi je suan je lek daerah. Dia caliaknyo, Bang. Ko mak salasai jambu nan lah ambiak. Dia caliak daerah. Ah, kini duduak siko tarang sarolah, bamodel kami kanikiak ah. Iyo, Pak. Eh, Bang. Lah 40 tahun, Pak, siko? 43 tahun. Oke, batambah 3 tahun, ya. Iya. Weh, tu anak apak nan cak rancak. Weh, iyo, nan sege-sege. Iya. Itu teh, Nyang. Itu cuma gobetah siko dah. Urang anak, sia namo nan punyo perusahaan ko? Abuih Gadang malah. Abuih Gadang, eh. Ayo. Soalnya itu nan hijau ni sia lah. Ah, itu tukang suruah ni siko. Rancak nan. Dia nan pakai kacamata ni. Ado ni bos ni, anak bos ni. Bara gaji siko, bara gaji sabulan? Ado ni nak gajian anak bos ni penting tu. Itu betah tu. Anak iko tahan. Tahan, ya. Eh, Pak, nan duk dek uce kake apo nan duk ni apo tu, Pak? Itiak, itiak sawa, eh. Itiak, Pak. Bebek. Kami dulu takicuah tu rendang. Ek. Perusahaan talua namo den. Jadi takicuah di nan tarang, Pak, Pak. Ado nan den inyo tu di uku tu. Ado mungkin. Nah, inyo no caca nan tadi nah. Acok main-main. Acok nan tadi mah muaran. Jon tu hari ni siko. Tabuta siko. Dua den. Weh, urang lapang ni. Urang lapang ni dah. Pecak lali cowok tu, Pak. Nah, tanyo lagi. Wak lauak awalnyo. Badai. Jadi kini baa mode kami tu, Pak? Caliak-caliak kami. Apo, Pak? Den wak tuik, apo security ni mako, den bawa Pak pi main kalua alasan eh. Adi kajo cando lah pulang lah. Ah, aden. Cewek banyak, Pak. Nan tarang namo galak. Aden salah, salah.